Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad iti nagan nga Isabel, nga iti agdama kat adda iti pagilian a Macau. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Belated happy birthday ka ni Zeus Galam. Shout out kada Roda M. Ramos, Roru, Annalyn Ngalam, Novi Taberna, Grace P. De la Cruz, Homer Alamo, Oliver Gutierrez kan Melanie Rumbawa, Marayag, Kalimag, Babaran kan Silva family from Jing ti Taiwan, Bolosan kan Ledda family ti Bulbulala Balawan La Union from William Bolosan. Shout out pa kada Jacqueline C.P., Emmy La Victoria, Christian Osias kan Ronald Medina. Madrid family ti San Mateo Isabela, especially ni Bakat ko ani Lores from Christian Madrid. Balaan kan Dulay family from Banji Balaan ti Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Alejo kan Taberna family ti Tangadan San Quintin Abra kan Vancouver, Canada from Leyniki Alejo. Lakay ko ani Hildo Sugitan dita San Juan, Quezon Isabela kan anak ko da Princess May, Sheila May kan Leslie from Juliet Sugitan. Benedicto Dulnuan de la Cruz kan Binwag family ti Barangay Anak Nagtipunan, Difon kan Ilocos Sur from Rodel Benedicto. Makablaawan pa'y the baby princess kan Takang family di Takalinawan, Passion family ti Andarayan kan kakadwak dito'y Pangasinan from Jensen Passion. Amin at taga Rubis Garden ti Turod Quezon Isabela from Raymond Flores.
Flores. Anak ko da Jimmy, Lori dita Ibiza, Spain, RK, Noel, Che, Fab, kan Edward, Samantha, kan Nelly ti Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Shout out pa iti Bersaval, Pahe, Kabansag, kan Osalia family, ti Samonte, Quezon, Isabela, Laya, kan Gatman family, ni Inang Irene kan Tatang Mantelaya, from Jose Laya, Benny Rose kan Paul ti Barcelona, Spain. Eson kan Lacunsay family kan ibakat ko ani Ritz Ann from Jerome Eson. Limon Fernandez Villanueva Acosta Lopez de la Cruz kan Matusalem family. Nilakay ko ani Ayan de la Cruz from Jenny Line Matusalem ti Dubai. Shout out kada Jessa Pacorsa, Brian Efraim Lumboy, Dayan K. Rolyoda, Jasmine Rivera kan Pepito Ugay. Corpus Tolentino family ti Rizal Santiago Isabela, Roland ti Kingdom of Saudi Arabia kan Rochelle ti UAE, Roel ti Santiago City from Rowelin Corpus. Pamilyak di Taangadanan Isabela, the Daisy Astrero Batalya, Sis Ruby May Parilla from Cherilyn Kakuyong. Shout out pa kada Sherwin Grande, Grace Grande, Mary Joy Lagit, Justin Kabatig, Marifeda Clan, Bornok Fernandez di Santa Maria, Pangasinan. Happy birthday, Joseph Culaton from Mama. Balong, Joshua, Roxanne, Rosa, Mamang Gina, lakay ko ani Isidro from Jermelin, Bagayan. Makablaawan pa ida Romel, Romeo, Joel, Alan kan Helen Grace Pimentel and family from Ellen Pimentel, Tiquerino Province. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Isabel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilangad naklaangan manang itinagan nga Isabel kat itiagdama addaak dito'y Macau. May saakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Dahito nga min ti kanayon adengdenggek kat maliwliwaak tunggal mangag ko dagiti agduduma apadas ti biag dagiti padak adumdumngeg. Dua kami nga agkabsat kat siyak ti inauna. Nakurapay kami laang manang. Iso at tinarigagayak ti nagtrabaho dito'y balasi utaaw tapno matulungak ti kabsat ko iti panagadal na. Sapay ko mamanang tamapili matamay drama ti padas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idadak pay laeng dita Pilipinas. Ada ako nanang, agmanoak. Darabian ka mo't anagawid, Isabel. Apa, isa dino pa'y tinapanamaya. Nag-overtime kami, nanang. Adain lepas mi, kan inuray mi matan tinagpasweldo kada kami. Lukasta, adan sweldom. Adan, nanang. Adtoy, gatangan yun ton dagiti masapsapol tayo diti balay. Ay na, agyaman anak ko. Kan nagbayad tayo ngamin iti kuryente kan danom. O sige, alaan nyo pala ang dita nanang. Ibagayon to kanyak na awan kwartayon, taag-advance sakto laangan iti boss mi. Ay, kaanon to nga tayo ang umatumot ti sweldom anak ko. Dandan isaan nga umanay apara kada tayo. Adapay jay adim nga agis eskwela. San abali nanang, ta saan pa'y mot nga agbayad ita abulan. Ag-overtime aktulaangan, tapno man na yun ang ti sweldo kinton umay abulan. Kakaasi kang agtrab-trabaho, ngam apagpursito mo ti matmat gadam. Apay nagsapul ka laangan iti sabali apagtrabahuam. Day tarod mo ti pampanunutak nanang. Uray nga rod dagiti katrabahuak, kayat damutan ti umakar, tanababa talaga ti pasweldo iti pagtrab-trabahuan mi. Kaanong tungay ang makaurnong ka no kastamot a kanayon. Sapay uray ni tatang mo kat basit mo ti matmat gadan na iti pakitrab-trabahuan na. Basit lang ano sa nanang, adan tumot lama sa pulak amay mayat a pagtrabahuak.
Nay, papanambakit. Nasa papaya. Mapana kagbayad iti city services tayo. Kung dumagasak tumuton iti tsindaan, tapno mapana kaagatang kadagiti kasapulan tayo dito'y balay. Nangalaam ngay iti kwarta kat awan pa'y matinyawat ko kun ka. Nagsweldo ni Isabel idi kalmahan. Kat intad nanti pagbayad tayo, kun paggatang kadagiti masapsapol tayo. Ay, kaasimot ni Isabel. Di pa'y bumayag kan kwa na mo tinagbanugan na. Nabayagan nga agtrab-trabaho ng awan sapay ornong na. Kasano nga rod ang makaornong numaus-usar tayo matamin asweldo na. Sapay agad adal pa'y di na. Sapay la kumatasaan ama o maamang tultulong kada tayo. Naibaglaangan ata balasang pa'y laeng. Wan nga rod Makitkita namot nga men no kasano tirigat ti biyag. Isu siguro na pa'y kayat ti makinubyo. Iso nga rod asayatan kumamot si adi na ti agadal. Tapno matulungan ng tumot ni Manang na. Narigat mo't no ni Isabel latan tinamnamaan tayo. Masapul nga isaganaan na mo't ti para iti masakbayan na. Iti bodega dagiti awan nga stocks tayo diti grocery. Wan Isabel, naalami aminan. Naidiskargami pa yun Nasayaat mat, tapno yun sumangpot ni boss, na yurnos ton ti amin. Ay, makabannog ka talaga ti kasta trabaho. Sapay nagdagang ti panawan. Anya nga rod ngay, aganos tayo taday ti nga rod ti pagbirukan tayo. Oray ko man numanayunan mo ti sweldo tayo. Nagkuripot mo't nga mintahan mo tayo. Nagdakil lang nga rodin ti sales tayo iti inal daw. Amom day tamay saka akahera ditoy. Wen, amok. Naman niya nga iti mabalin tayo. Awan mo't maaramidan tayo, no di ti aganos, no kayat tayo ti maadaan iti kwarta. Kasla kayat ko pa ikit din nga igrab di bagbaga ni ikit ko at trabaho iti Macau. Ag-resign aksan ditoy. Adda trabaho ang mabalin mo asarakan iti Macau, kunam? Anya trabaho? Ado ka no tinegosyo di amo ni Antik kat agkasapulan da kadagiti trabahador. Naibaga na kanyak da ita, kat damdamagan na no interesado ak. Awan ka no ti pagdanagak tatulungan nak, kastamot tan no adda maisurot ko. Agpaiso? Mabalin ka di ti babae? Kasla kayat kumot da ita Ano interesado ka? Di nasayaat. Ngam no siyak, talaga adisidido ako ni Isabel. Nagrigat ditoy, saan nakapulos sa makaurnong. Oray siyak mo't Sapay siyak lang tinamnamaan day di balay. Tasaan mo't unayan ang makatrabaho ni tatang ko. Sikaman no kayat mo? Ibagak ka niikit ko, taagiddan ta na mapan. O sige, kayat ko. Ibagak mo't kada nanang. Uray no di da umanugot. Sumuro taklat ta. Total, para kadakwada mo't daytoy ang napanunot ko. Nanang, tatang, ada ko maibagak kada kayo. Anya dayta Isabel anak ka. Huwag nga agpaiso, ibagam adago sa anak ko. Kasla napatag dayta Kaya't ko kumatiag trabaho iji abroad, tatang, nanang. Anya? Ha? Abroad ko nam? Sa di nga pagilyan ngay anak? Ada tumulong kada kami iti katrabahwak, tatang. Ikit na. Kat agsapsapol iti agtrabaho kadagiti negosyo ti amo na ijay Macau. Saan ka di delikado ijay anak ka? Apay ko maadelikado ngay kat adumot ti Pinoy ijay. Ken, kayat mo ka di talaga ti mapan, Isabel. Ay. Uwan ko mananang, sayang amin ti oportunidad.
Sapay isuda pa'y laang ti aggastos. Anya? Nay, nagsayaatan ngay no kasta. Malakit din, mapankan. No, sigurado lakit diti tumulong kada kayo. Di mapan ka, Isabel. Manmanong agpaisun ti kasta nga oportunidad. Sigurado adakdakkel ti maswildom ijay. Saan kanton nga agparigat amang tad kadagiti kasapulan mi dito'y balay nang runa dya adem. Wananang, kat sigurado, mapagturpos kong tumot ni ading ko. Nagserserbi a breadwinner ti pamilyami manang Emmy. Gaputa saan una yan ang makatrabaho ni tatang, taadamot ten rikriknaan na. Siyak timang punpun no kadagiti pagkurkurangan na, kat siyak mo timang papaadal ka ni ading ko. Nababala ang tisweldo kakas kahera iti may sa grocery, iso nga apaman anaamwak nga agkasapulan iti trabahador ti ikit ni Leo ijay Macau, imanugutak amapanmutten ijay. Naiproseso nga rod ti papeles ko kat naggiddan kamin kan ni Leo. Napan kami nga rod ijay Macau. Kahera iti restaurant ti trabaho. Kat ni Leo, nagbalin a family driver ti amo mi. Kumusta ti muna nga aldaw mo iti trabaho, Isabel? Ay na, maragragsakan na, Cleo. Nagsayata talaga ni Antim. Iso ti mangisursuro kanya kadagiti rumbang nga aramidat, kas kahera ijay restaurant. Talaga anasing patikit ko. Kan managtulong pa ya. Ngam dagiti kayat natulungan, kadagiti adara paap na iti biyag. Saan kas kadagiti dadumaan na sadot. Rumbang laang Nakita mo ti gastos na kadata. Ay, agyamanak man ang Leo No saan agapukan ka, awanak ko maita dito'y. Di mo ka di pampanunutan dayta. Amo kasi kalang tinamnamaan ti pamilyam. Ngam balakad laang Isabel. Panunutom kumamot ti bagim. Sana pasig at ti pamilyam ti pampanunutam. Sana bale, apaman ang makaturpos ni ading ko, makalong awak tumutan, tadanton kadwak at tumulong kadagiti naganak mi. Rumbang laang. Amom, adumot kat dagiti madamdamag ko akalpasan tinagado a sakripisyo da nagtrabaho dito abroad. Inton sumangpot da di Pilipinas, isuntumot lang nga isuti sangputanda. Takasano, dagiti napanawan da pamilyada, mangnamnamalatan iti may patulod kadakwada. Leo? Isosi ka, ikamot iti panahon ti bagim. Sana puro ti pamilyam ti pampanunutam. Narigat mat, naitad mo amin na kayat da. Amang na taamuda kat nalakat agtrabaho dito'y. Isong agurnong kamat para iti masakbayam, Isabel. Hello, Nanang. Hello, Isabel. Kumusta ka ngay? Mga tumarigatan ka mo diti trabahom dita. Saan mat, Nanang? Nasingpot ti amo mi. Kasta mo ti ikit ni Leo. Sino day ta, Leo? Diyeng ay kadwak iti grocerya nagtrabahawak. Isu ti akin ikit iti nang tulong kada kami. Kasta aya. Ay, kunak no at nobyom dita. Hala ni Nanang, awan pa'y nobyo. Una, tanarigatan. Ang mga mapanunot mo mutan ti makiasawa. Kasano kamintun ngay. Mabayag pa'y day Nanang.
Pagturpusat pa yan ni ading ko. Ay siguradum laang Isabel. Abangan no makiasawa kan kat imutan na kamin tumot ti pakiasawam. Saan to ang mapasamak day tananang? Siguraduk pa ang makaturpos ti kabsat ko, sakbay ang mapanunot ko dayta. Tapno adan tumot ten kadwak amang tulong kada kayo. Bagman, tay manugot kang umayagpasyar dito'y parke, Isabel. Kunak no pa, siglatan na trabaho tada dita panonot mo. Narigat mo't ano di ka pagustuhan. Nakababain mo't kan ka. Ado una yan ti utang ko ana imbag anakam kan ka. Uray pinansyal, si uutang kan ka. Isabel, saan nga utang day jay? Tulong ko kan ka. Tamok no kasano taayat mo ang makatulong mat iti pamilyam. Amo mo't no kasano ti kasasaad ko saan ka di? Siyak lang tinamnamaan da. Tagad-adal pa'y tikabsat ko. Napyanto na makaturpusan. Adanton katulungak. Ay, amom. Masyana ka talaga kan ka. Di ka pa'y agaliwaksay. Takasano? Masayangan ka iti masweldom. Nga mamom Isabel, masapol mat nga agrelax ka sagpaminsan. Agpasyar ka mat. Narigat ti puro trabaho. Uray kasano ti ayat ko, Leo. Ngam saan ang mabalin, taada supsuportarak iti Pilipinas. Naimbag ko man mo, adakadwak, ngam awan mat nga ron. O di, agpresenta kon. Siya kon ti kadwam amang tulong iti pamilyam. Ha? Kasano dayta? Anya ko maaga po at tulungan na, kat di mo mat idakap-kapin ano. Di aklo naman ti panagayat ko, tapno adda rason at tulungan ka. Ha? Kasano dayta? Aklunan ka, di ka matagdat-daton kanyak? Disungbatan na kitan, tagdaton na kon. Ay ayatan ka Isabel, idi pa'y laeng. Kaya't sapay la ko mataklunan na kon adagos. Ha? Agoray ka? Pagkat katawaan na ka di? Saan? Seryoso ak Isabel. Talagang ay ayatan ka. Ha? Saan na ka mang rabrabak laeng? Pasensya kan. No, italangan na daanak iti turad nga agpudnukan ka. Seryoso ka? Kunak namang rabrabak ka ngamin. Ay ayatan ka kunak mat. Isa abayam ko matulungan ka. Di ka naklakit diti gundaway. Kaya't kumot ngaminin nga adan direksyon ti biyag ko. Kayat ko, asikatikadwa kita amin nga arapa-apak ang mapasamak to iti masakbayan. Agyaman na, Cleo. Talagaan na singpat ka. Kat sigurado ang pagbabawyak to ti amin no paluspusak pa'y dahi ti agundaway. Ha? Napatag kamot kanya, Cleo. Kat sika ti arapaap ko ang makadwa tong palbiyag ko. Isabel? Iswa, uwanan. Oh. Aklo na kung ti panagayat nga idatdaton mo, Leo. Hello, Nanang. Imawagak tadamagak no naala yun dyan patulod ko para iti graduation ni ading ko. Kastamot tanti para gastos yun to di tabalay. Huwag anak ko, napadmindala ka ni ading mo itaylaang. Ay na, ang turpusan into no may alawas di adim. Maragsakan kami unay kanitatang niyo. Uray siyak mata, Nanang. Natungpalan ti arapaap ko ang mapagturpos ko ni ading ko. Sayang lang ta saan na ka makadaray. Nagadungamin ti trabaho mi, Nanang. Maawatan mi anak ko. Amo mi mat, asaan akas ka rin na makaawid ka. Amang ano maawanan ka pa iti trabaho no agpilit ka. Saan matkit di, Nanang? Ngamsa na bale. Bumawi ak tulangan ka ni ading ko inton makaawid kami kan ni Leo. Aguray ka ba, Isabel?
mo tinagan day ta katrabahuan. Adda ka dinas ka na maamuan me. Day tapay ti may sa aga po nga imawagak nanang. Kayat ko nga ipakaamo kada kayo, anobyo ko ni Leo. Kayat ko nga agiddan kami tong agawid. Tapno mamaamuyo mat ti agbalin a manugang yo. Anya, apay, adan paggapyo ang kalaysa? Nagbiitan ngay. Saan pa'y mat nga itananang? Sapay la ko matamaawatan nyo. Panawon mo't siguron, tapno panunutak mo't ti masakbayak. Sana balit agturpusan ni ading ko, kat adanton makatulong kada kayo. Kaya't mo asawan, di na kamintun tulungan. Ni ading mo, ti mangibakla itisigod nga ipapaay mo kada kami. Saan mat nga itikasta nanang? Ngam siyempre, agpamilya akton. Iso asaan ton akas itisigod ti maitad ko kada kayo. Ngam amok nga apaman ang makatrabaho ni ading ko, tumulong tumatan kada kayo. Nagsarita mi iti cellphone iti inak manang Emmy. Nariknak akasla na sakit tinakam ni nanang, idi impudnok kan kuana nga agayan ayat kamin kan ni Leo. Ngamjaklatan ingkan kano. Nagturpos nga rod ti kabsat ko, kat kalpasan laang ti sumagmamano abulan, na addaan meten iti permanente a trabaho. Nagsaritaan min iti kabsat ko anam na maek atulungan nakon amang ipaay kadagiti kasapulan dagiti naganak mi apaman amadaanan iti trabaho. Iso ang nagtulagan mi maten kan ni Leo ti maipapan iti panagkalay sami. Adda kami maten iti umno nga edad. Iso akayat min ti mangbukal iti bukod mi a pamilya. Kunak no naannayasan ti amin manang, iso nga inawagak ni nanang, idi madama a plan-planun min ti kalay sami ken ni Leo. Hello nanang, kumusta kayon? Kumusta mo ti trabaho ni ading ko? Nasayaat kami mo't ditoy. Naimbag man ta, nalagip mo pa iti imawag. Pasensya kayo nanang. Ado amin ti asasikasun mi kan ni Leo may papan iti panagkalay sami. Kaya't may naplanon ton ti amin, sakbay nga agawid kami dita Pilipinas. Tapno basit tulaangan ti asikasun mi dita. Isumot lagayam, analipatan na kami. Naimbaglangan, tanda di adim ditoy. Tanusaan, jak amo no anyan tinapasama ka na kami kan ni tatang yo. Nanang, napagsaritaan min ti maipapan iti dayta ken ni ading ko. Ken ni ading tinag ko na sa anak pay laang nga agipatulod, ta isupay laang ti makamoy ti amin. Amo na ngamin nga adda maisagsaganaan a paggastusan mi ken ni Leo. Dayta, jay bagbagakiday. No makasapul kan iti lalaki. Bye-bye-an na kami kan ni tatang mo. Saan mo takastaan, nanang? Tumulong aklat na kada kayo. Diyak mo titulok ani ading ko ti mangibaklay iti amin. Mga no im-impluensyaan na kamuntan day tagbalin nga asawam. Iso nga imutan na kami muntan. Saan ang naimot ni Leo, nanang? Nakasingsing po tupay ti agbalin na manugang yo. Utang ko ti amin kankwana. No apay akastoy ti mapaspasarak ita. Sapay ko mata maawatan dak, nanang. Ay, jakamukan ka. Nagpaliw ka kit din, iso ti ambok. Nala, makaamukan o niya ti kayat mo nga ramidan. Sapay ko ma, tanasaya at to ti biyagyaw, iti day taaleyo. Nanang, saan ko mamot akasta Napatag kayo kada kami.
Iso adiyo panunutan, abaybay anda kayo. Saan to ang mapasamak day tananang? Ikarik. Nangagaw ti panakisaritam itay kan ni Isabel iti cellphone. Apay akas jay mo ti imbagbagam iti anak ta. Taan niya ti kayat mo nga ramidak. Aglagto-lagto ak iti ragsakaw. Gaputa makikalay sa di anak mo. Ay sos, di kakat agyaman ta nakatumpong iti nasayata lalakay. Di ka kadipay napnag iti numano atawan nga isulahan ti nangibaklay iti responsibilidad na kada tayo a pamilya. Ado ti sakripiso di anak mo. Iso a panawin matan atap no agragsak. Ti ko namkit day. Insukat na tayon iti day di lalaki. Apay, anya launa iti pagimunam aya. Rumbang ko maamaragsakan ka taaddan ka binadang ni Isabel. Kanuutuban ana imbag. Saan na tayo matkat a responsibilidad ni Isabel? Ngam gaputa na sayaat nga anak, nagsakripiso nga imadayaw tapno masuportaran na tayo laeng. Ay. Apay, napananday ta utak mo abak-baketan. Di ka kadi mabain iti anak mo, ken iti agbalin to amanugang mo. Apay, maitad mo ay iti pagragsakan di anak mo. Kat adapay nga rod maaramidak. Iso nga raod. Saan ta bumato dito rabaw ti daga, bakit? Agyaman kakit di ata, danto mangisakit iji anak mo, no awan tanton ito'y abiyag. Day ta kuma, ti umulam di ta panunot mo. Itay papalpaliiwan ka. Ada ka di parikot, Isabel? Imawag ak itay kaninanang. Diyak nam naman akas diti bagana kanya. Apay, anya timbagana kan ka. Binaybay ak kano itan. Ha? Amangan kano no impluensya anak. Iso akas to'y ti mapaspasamak. Kunak na maragsakan da para kanyak. Tadimtengan ti makatakunay-nay ko iti tongpal biyag ko. Ngam saan mo't gayam? Amom Isabel, natural laang day a reaksyon ni nanang mo. Nasakit namin para iti may isa nga inaapanunutan, adinan masolo ti anak na. Nangrunakan ka, tasipod pa'y, si kanti kanayon anang tartarabay kadakwada. Ngam nakababain kan ka. Saan tapay lang ang nagkalaysa, ngam adan kasta at tumpwar aparikot. Anya ko matiparikot iti dayta? Awan, Isabel. Kayat mo asawan? Saan ka agumura? Itilaksid ti bagbaga kanyak ni nanang, iti panagsarita mo iti cellphone? Apay ko magumura ak. Maragsakan akpay kit di tanapanagnagak nga ipatpatagda ka unay. Kat nagasatak, tasyak tinapili mapakiasawaan. Ay, kunak kami na da tumaod aparikot itikas di ajar ni nanang. Amangan no saan mo na kaya ti agawid iji Pilipinas, tapno maamamom ida. Apay kit din na saan? Kayat ko pa'y tapno may panagnag ko kadakwada, asaan ka nagbidot anang pili kanyak. Ipakita kadakwada analablabos pa'y ng iti panangipatagda, ti panangipatag ko ka. Agyaman na Cleo, talaga asaan ka nagbidot anang pilikan ka. Nagsaya at kaunay.
Agmano ak. Ay, kaasyan na ka ti Diyos, anak ko. Isugayam ni Leo, tatang. Ti agbalin ang manugang yo. Agmano ak, tata. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Sumur kayo. Ade di kusina ni nanang yaw. Sige, agtugaw kayo taayabak ni nanang yaw. Urain dak labiitan, anak ka. Kumusta nga iti biyahe yo, anak ka? Nasaya at matatang. Bakit? Apa adi ka agsasao dita? Nakitam lang tagbalin ang manugang ta, nagbalin kan samutan nga umal. Anya kumangay ti ibagak. Kat kumusta amat idaa? Mababainak ngamin kadakwada. Anya? Anya ko matipagbainan nyo, nanang. Ngarod Dagiti imbagbagaken ka iti naudi apan agsarita ta iti telepono. Mga no imbagam ka ni Leo ka nakababain. Ay pakawanandak anak ko. Nay. Nana. Awan mo tinasasaw kanyak ni Isabel, nana. Basta ti ko, nana, magagaran kayo kanon ang makamam mo kung makakita kanyak. Kasta aya. Ay uwan, anak ko. Talaga magagaran ako ang makamamukan ka. Ay kasta akmot kada kayo, nana. Kayat ko amam mo dagiti naganak ni Isabel, anang padakkel kan kuana. Tap na agbalin anasayat nga anak kan asawa. Ay wan, Leo. Nasingpot nga anak ni Isabel. Kat namnamaag nga agbalin to anaragsak iti danam. Ipatag mo kuman ni Isabel akas iti panangipatag mi kan kuana. Ikarik day tata. Kat agyaman kami iti Diyos. Kasi ka tinatumpungan na kaagbalin nga asawa na. Kan ama dagiti agbalin to nga anak yo. Ay, kaano nga iti kalaysa? Iti kabiitan na panahon, nana. Hanggang awisak tupay dagiti naganak ko ditoy. Tapno may kami dumanon. Ken tapno makita damot iti personal tagbalin to manugang da. Kat agyaman nak, taimpayo ti bendisyon nyo kada kami, nanang, tatang. Agyaman nak, nana, tata. Kat ikarik adyak to pagladingitan ta anak yo iti danak. Aramidak ti amin, tapno agbalin anaragsak ta anak yo. Jak to paldaang tagbalin nga asawak. Ikarik day ta. Emi, aklunak a medyo madanaganak iti daydi a kanito. Taamkak nga amangan no saan nga agbalin anaanayas ti panagsango da Leo kanti inak. Ngam nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, tanapintas ti nagbanagan ti amin. Iso a kayarigan na anaparutanak iti siit iti barukong ko. Kalpasan nga rod ana isagana mi ti amin, nagkalaysa kamin kan ni Leo. Kat ipampanakkel ko nga ibaga, adyak pulos pagbabawyan ti panakiasawak kan kuana, agsipod ta na respeto daytoy kadagiti dadakkel ko. Dua bulan kalpasan ti kalaysami, nagsubli kami matlaeng ditoy Macau. Agpada kami ti asawak nga agsalsalo kag ita ditoy manang, takayat mi ti makaurnong, kat ag for good kaminton di tapagilyan tayo, tapno maasikaso mi nga agpadpada ti binukal mi a pamilya.
Narigat man ngam gapo iti panagtalek ken panagayat mi iti tunggal maysa, mamati ak a mabailan mi ti amin. Daytoy ti pakasarita ak manang. Toy pagayam mo, Isabel. Pagayam ko nga Isabel, nagpintas man ti pakasaritaam. Awan ti makunak iti sakripisyo ken panangipateg mo kadagiti naganak mo. Iso na paraburan kamet iti napintas agasat. Pudno unay tay kunada, ano na respeto ken manangipateg ka kadagiti dadakkel mo, maparaburan kamet iti nasaya at agasat. Sapay kumata mataginayon ti ragsakyo apada-pada. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris, kadagiti tugon, iti danal tibiyag.